Tor jhughân Sohibul Hajah, Bapak Ismah, sakeluarga sè bhâdhân kaulâ hormati, tor jhughân bhâdhân kaulâ turut berbahagia. Sè sanget bhâdhân kaulâ cinta sayange tor sè bhâdhân kaulâ hormati dâ' sadhâjâ para tan-tarètan muslimin jhughân muslimat sè bâdâ è bingkèng, baik dâri lingkungan sekitar ka'dinto jhughân sè dâri lowar, sè bhâdhân kaulâ sangat cinta sayange tor sè bhâdhân kaulâ hormatin. Alhamdulillah, pada pagi hari ini menjelang siang, bhâdhân kaulâ sepatutnya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kita tetap mendapatkan nikmat Rahman Rahim èpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa Rahman Rahim Allah, kita ka'dinto manabi ènong-rennong, èghi'-ghighi', èressapi dâri ghu-lagghu kantos ghu-lagghu polè, ka'dinto abânnya'an loppa tor dârâka dâ' ka Allah ètèmbhâng enga' tor nyembhâna dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena rahmatnya Allah, karena kasih sayang Allah, kita ka'dinto ghi' tettep èambâ' taubatan nasuha èpon dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ kita ètakdira sebagai hamba yang bertobat, èngghi pamongkas dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Bhâdhân kaulâ nyo'on sapora, saèstoèpon bânnya' sè langkong parjhughâ kaangghuy abu-dhâbu, asen-pessen, anasèhat otabâ atausiyah dâ' ka manten duwâ' khususèpon è ka'dinto bânnya' para kèyaè sè sangat èngghi kewara'annya jhughân ketakwaannya jhughân kennalla dâ' ka ajunan Allah, insyaallah langkong bânnya' tor langkong lebbi dâri abdhina ka'dinto. Nangèng, karna ad-dhaif kal mayyit, tamoy ka'dinto bagaikan mayyit, èngghi ca'èpon towan roma. Èpakon neggu' mik, èngghi neggu' mik. Kadhi ka'dinto. Saèstona cangkolang, èngghi. È dhâlem pernikahan secara to the point bisaos, bhâdhân kaulâ ka'dinto ghi' ngaghungè kewajiban bhâdhi abâli dâ' kantor urusan agama Kecamatan Taman Kerocok, ka'dinto ghi' nyellangngaghi kaangghuy ka'dinto. È dhâlem pernikahan bhâdhân kaulâ ka'dinto dâ' ka Ananda Ismatul Mulia sareng raka'èpon sè asmana Dani Trilaksono. Sèttong pertama è dhâlem, yang paling utama è dhâlem pernikahan, niyat sè saè. Karena pan-ponapan diukur dari niatnya. Kalau sudah niatnya dengan penuh ikhlas dan yakin kepada Allah, insya Allah akan diberi kekuatan dan diberi kemudahan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bâdâ dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Nabi, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatallah." Barang siapa yang mau nikah karena Allah, yang menikahkan kedua besan ka'dinto jhughân karena Allah, insya Allah, Allah memberi kekuasaan, memberi kemampuan dan segalanya. Ka'dinto sè pertama dan sè palèng otama. Tanamkan niat yang tulus karena Allah. Bânnè karena raddhinna, bânnè karena ghântengnga, tapi karena kualitasnya. Manabi raddhin, towa sakodhi' ampon ta' raddhin. Manabi ghântheng towa sakodhi', obu' kadhi Nur Salim pon enga' kalampok. Ampon ta' saè èoladhi. Tapè manabi karena kualitas keimanan dan kualitas keagamaannya, insya Allah akan mendapat bahagia yang sejati, akan mendapat kenikmatan yang sejati, mendapatkan kedamaian yang sejati fid dunya wal akhirah. Ka'dinto yang utama. Saampon niyat sè saè èpakon sareng ajunan Allah, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Èngghi jhâ' nangèng niyaddhâ sè saè. Tapè cara mengarungi bahtera rumah tangga, kehidupan berumah tangga, itu pun juga dengan cara yang saè. Tutur sapa yang saè. Orèng binè' ka orèng lakè' wajib tawadhu. Tidak boleh meninggikan suaranya melebihi daripada suaminya. Mon ampon sè binè' saè adhâbu ka rakana, "Mas, I love you too." Fuh, cellep rèng lakè' ka'dinto. Tapè mon nyaragâng rèng binè' ka'dinto, tarètan, lè-tolèyan sè nyarèya binè' polè. Arèya bânnè nyowarghâi ka engko', baiti nari, rumahku nerakaku nanti. Sedangkan Kanjeng Nabi ka'dinto dalam rumah tangganya èngghi sampai mencetuskan baiti jannati, rumahku surgaku, karena diciptakan èngghi surga. Ca'èpon kèyaè, ibu guru ka'dinto wajib. Ca'èpon sè dhâri pihak bhisan jhughân wajib kodhu èngghi "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah dirinya dan keluarganya dari percikan api neraka. Ghi' odi' bisaos ampon neraka rumah tangga, ka'dinto akan terbakar segalanya. Jika dalam rumah tangga ka'dinto penuh dengan èngghi problematika, penuh dengan panasnya hati dan otak, rezekinya diangkat, tambah jadi neraka. Keharmonisannya diangkat oleh Allah, tambah jadi neraka. Punya anak-anaknya juga akan menjadi anak yang neraka. Lha ka'dinto, sopajâ diatasi dengan cara "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Jalankan dalam rumah tangga ka'dinto tutur sapa yang baik, dengan pergaulan yang baik, tidak dengan arogan seperti hayawan. Akompola mon bânnè kèbân ka'dinto kan aduwâ dhimèn. Maso'a kamar èngghi bâdâ salam khusus ka Babur Rahmah. "Assalamu alaiki ya Babar Rahmah." Ngolok salam dhimèn thok-thok maso' kamar. Bânnè dâ-bhurudâ langsung dâpa' dhârâs-dhurus, dhârâs-dhurus. Èngghi sè ngampong sètan. San ngaghungè toron èngghi kaya' sètan. Pas ka'dinto. Lha ka'dinto penting. Nah, ka'dinto kodhu "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Manabi ampon menjalankan rumah tangga penuh keberhati-hatian, penuh dengan cara yang hasanah, dengan ma'ruf. Namun Allah tetap kanto akan mendatangkan ujian dalam rumah tangga. Aponapa? Karena kata-kata rumah tempat tinggal bermusyawarah, tangga untuk menaiki derajat kesuksesan dalam rumah tangga. Mau ekonominya naik, di situ ada ujian. Ca'èpon Allah, "Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa kana an takuna fihi khairan katsira." Manabi terjadi yang tidak diinginkan, ampon tè-ngatè dâlem rumah tangga, tutur sapa, sopan santun kepada mertua, kepada saudara, sanak famili, tetangga, ampon dengan cara ma'ruf, cara saè, pasti ghi' padâteng ujian sareng Allah. Tapè kalabân pondasi niat karena Allah, karena ibadah kepada Allah, insya Allah diberi kekuatan mental oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang napa yang tidak diinginkan ka'dinto jangan putus asa. Fa asa an takrahuna syai'a. Pola-pola kalabân bâdâna sesuatu yang tidak diinginkan ka'dinto, èngghi tergolong èngghi wa kana fihi khairan katsira. Pola-pola ka'dinto bâdâna sè ta' diinginkan ka'dinto la jhâlân kaangghuy menaiki tangga kesuksesan dalam rumah tangganya. Kadhâng èparènga dârâjhât lakona èpasaèya bi' Allah, èpatokar dhimèn. Bâdâ masalah. Jhâ' pèra' ghun karna aghâbây kopi paè' ghâllu. Ampon dung-mrodung sè lakè' ka sè binè'. Tapè sè binè' èsikapi kalabân èngghi tawadhu', rendah tettep ka rèng lakè', mangala, memahami. Jhughân kadhâng dhâri rèng binè' sobung angèn, sobung bârât, panènga bâlânjhâ pèra' korang 1000, ampon enga' kamonduran, ampon nembhunga. Kèng sè lakè' ètarèma kalabân kasih sayang, kalabân menghargai ka rèng binè', maka ka'dinto adalah modal utama akan mendapat derajat kemuliaan hidupnya dalam rumah tangga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè kodhu èjhâlânnaghi, jangan putus asa jika ada problem sesuatu dalam rumah tangga. Yakini itu semua dari Allah. Khairi wa syarrihi minallah, rukun iman yang keenam. Jelek dan baik semua datangnya dari Allah dan semua patut disyukuri. Jika tidak enak, sabar dan syukur. Ketika ada enak, èngghi ka'dinto syukur dan hati-hati. Insya Allah bakal mendapat kasaèan dalam rumah tangga. Ka'dinto tip dalam keharmonisan dalam rumah tangga dan kekekalan dalam rumah tangga. Nah, ka'dinto samangkèn sè terakhir, kèng kaulâ ta' nya-bânnya' panas ka'dinto, tarètan. Nèka ojhâng ta' masang adjust dân kaulâ. Sè terakhir ka'dinto tip kaangghuy toron sè saè. Allah memberikan cerminan, memberikan uswah kepada kita. Di dalam Al-Qur'an disebutkan, "Innallaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin." Sesungguhnya Allah memberikan èngghi contoh pilihan-pilihan. Kita mau ikut keluarga Nabi Nuh, apa mau ikut keluarga Nabi Adam, apa mau ikut keluarga Nabi Ibrahim dan èngghi Nabi Imran. Ada yang mengatakan Wali Imran. Ka'dinto tinggal milih. Terutama kepada Ismatul Mulia. Contohlah perempuan yang bisa menularkan keberkahan kepada rumah tangga dan kepada turun-turunnya. Dhâddhi rèng binè' kadhi ponapa? Manabi dhâddhi rèng binè' akadhi Ibu Hawa radhiyallahu an, dhâri sakèng terlalu manjanya kepada Nabi Adam sampai melupakan diri kepada Nabi Adam, kayu kholdi itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngè'-ngarè'ngè', ayo kandhâ, kèng cè' terrona ka kaju kholdi. Ngè'-ngarè'ngè' terros ghâggâr Nabi Adam tasalèyor jhughân. Akhirnya melanggar larangan Allah. Akibatnya fatal. Manabi rèng binè' nyonto rajina Nabi Nuh, maka turunnya tidak ada yang mulia. Kan'an kafir, rajina kafir, akhirnya turun-turunnya tidak ada yang jadi nabi. Tapè manabi ngèrèng rèng binè' sè anyama Siti Sarah sareng Siti Hajar, turunnya jadi nabi semuanya. Karena ponapa? Dhâddhi rèng binè' sè ikhlas, èmadu ta' sakè' atè. Meskipun sakit dunya di sini, tapè tettep ètarèma kabbhi dhâri Allah. Kabbhi pemberian Allah. Jhâ' rèng lakè' arèya ollè abinè lebbi dhâri sèttong, arèya jhât la takdir dhâri Allah. Makè sakè' ikhlas ètarèma kalabân sabbhâr. Dhâri keikhlasannya Siti Sarah sareng Siti Hajar, Siti Hajar dhâddhi rèng binè' sè qana'ah, narèma atas rakana, walaupun meskipun dilempar, ditaruh di tanah yang tandus di Mekkah, tidak ada air, tidak ada pohon, tidak ada apa, sabar nerima atas tindakan suaminya, maka lahirlah Nabi Ismail. Ismail. Kalau ingin punya keturunan yang soleh, solehah, contohlah perempuan istri Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Jhughân contohlah keluarga èngghi Nabi Imran. Siti Hanna ka'dinto sabbhâr. Ta' ngaghungè toron sabbhâr Nabi Imran, taker èngghi seppo ghi' bhuru èparèngè toron Siti Maryam. Dari Siti Maryam lahirlah juga Nabi Isa. Mon terro ngaghungana toron sè saè, sè penno kamolja'an, jadilah perempuan yang shalihah. Nèka tugasnya Ismatul Muliyah. Ciri-ciri rèng binè' shalihah, qanaah, shabirah, èngghi mutawaddi'ah. Narèma atas napa dhâri suaminya. Siti Masitoh, istri daripada pengabdi Fir'aun, jhughân Siti Asia, istri daripada Fir'aun, meskipun Fir'aun yang dilaknat oleh Allah, tapi rajina harum jadi kembang surga. Sanaossa rakana ka'dinto bejjat, ingkar kepada Allah, mengaku jadi Tuhan, tapi takzimnya, tawadhu'nya Siti Asia kepada Fir'aun tetap tidak mengurangi. Maka lahirlah juga keturunan-keturunan yang saè, jadi rèng binè' bunga surga. Ka'dinto, tarètan. Nèka tugasnya Ismatul Muliyah. Dhâddhi rèng lakè' jhughân harus èngghi bisa menularkan kemuliaan kepada turun-turunnya. Dhâddhi rèng lakè' kadhi ponapa? Rèng lakè' sè bisa molja'aghi rèng binè'. "Ma akraman nisa illa karim." Takkan bisa memuliakan seorang perempuan melainkan orang laki-laki yang punya akhlak yang mulia. Mon rèng lakè' sè kasar, ghi' ta' bisa, bhunten. Binèna no sakodi' saragheng. Binèna sala sakodi' patapor. Èngghi ka'dinto sulit untuk mendapatkan surga. Rèng binè' kodhu tawadhu', rèng lakè' kodhu kasih sayang dan memuliakan kepada perempuan. Jhâ' mentang-mentang sè abâlânjhâi rèng binè' kaghi sorkot. Mon rèng binè' Mekkah wajib ènyarèyaghi pembantu. Mon Indonesia kerja sama, tor kadhâng bâlânjhâna dhâri binèna jhughân. Bukan toh, rèng binè' Indonesia molja, tarètan. Molja rèng binè' Indonesia. Kèng lakè' Indonesia sè bânnya' sè bejjat. Mon rèng lakè' Arab kanto molja-molja, binè'en selalu menuntut. Mon rèng Indonesia, binè'en penuh pengertian, lakè'en sè bejjat. Ka'dinto ta' padâna, pèra' ghun. Jhâ' sakènga sè lakè' ka'dinto amolja'aghin sè binè', sè binè' melebihi dhâri molja'aghin rèng binè'. Èngghi Mekkah, adhu, mè' luar biasa Indonesia ka'dinto. Makmur berkah jinawi, insyaallah ka'dinto, tarètan. Karna ta' imbang, èngghi ghi' bencana bâdâ ghi' on. Karna ghi' bâdâ nerakana ghi' on. Ka'dinto. Jhughân rèng binè' ka'dinto mon terro menularkan keberkahan yang besar, ca'èpon Kanjeng Nabi kadhi ponapa? "A'dhamun nisa barakatan aisarahunna mu'natan." Palèng aghungnga rèng binè' menularkan keberkahan, ta' maberrâ' bâlânjhâ ka lakèna. Can sè ghellâ' ka lakèna ko'-roko'an, sè binè' sè abisnis. Sabbhâr sè binè'. Kanto rèng binè' barokah kanto. Kèng jhâ' kaghâi man-nyaman mè' èkopèles bi' sè kobâsa mè'an. Tapè rèng binè' bisa saka'dinto luar biasa. Mon dhân kaulâ mangghi terro abinèya polè ka ghânèka, Mas. Kèng mon ta' mangghi, enten tako' neraka polè. Ka'dinto, tarètan. Insyaallah saè saka'dinto. Kanto terciptalah keberkahan, terciptalah kedamaian yang sejati. terciptalah kebahagiaan yang sejati, terciptalah kenikmatan yang sejati. Mon ampon rumah tangga tenang, damai, harmonis, makè adhâ'âr tahu juko'an menunya dan rumah tangga nikmat luar biasa. Meskipun satè kèng sè maghi dung-maroddhung cèlègghân, tarètan. Makè èsodhok bi' aèng, bi' es kopyor, pagghun cekka' ghârungan. Jhâ' rèng sè maghi dung-maroddhung. Tapè mon sè maghi penno senyum, ghi' èsap-osap, ghi'ân sè lakè' kadhi Rabi'ah Adawiyah. Adhu, makè sandhâlla binèna bis-bis bi' sè lakè', kan. Dhâri sakèng nikmatta bhungana dâlem rumah tangga. Ukuran nikmat dalam rumah tangga bukan karena materinya begitu wah, bukan karena hidangan dalam rumah tangganya penuh menu, bukan ka'dinto. Meskipun èngghi bujâ cabbhi campor èngghi ghuringnga kendhuy sè èdhâ'âr, kèng rumah tangga penuh damai, penuh tentram, ketenangan ka'dinto, insyaallah nikmat rumah tangga ka'dinto, tarètan. La, kuncinya mangkèn kaangghuy sopajâ nikmat rajhekkè sè èparèng bi' Allah dâlem rumah tangga, ponapa kewajiban rèng lakè'? "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk." Maka marènta'a bâ'na dâ' ka kaluwargana ngalakonè nyembhâ asolat, nyembhâ ka'dinto, asolat ka'dinto nyembhâ, nyembhâ ka'dinto enga' dâ' ka Allah, "Aqimis shalah li dzikri." Tegakkan salat agar supaya mengingatku, ca'èpon Allah. Èngghi ka'dinto kuncinya. Mon ampon nyembhâna èlaksana'aghi, ketenangan akan didapat, kenikmatan, kebahagiaan akan didapat. Mon ta' tennang, ta' bisa, tarètan. Sopajâ tennang, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Enga'-enga' kabulâ kalabân enga' dâ' ka engko', dâ' ka Allah, tatmainnul qulub, akan mendamaikan hati, mententramkan pikiran, akan nikmat segalanya. Sopajâ solatta ka'dinto èngghi enga' ka Allah, èngghi solatta ka'dinto kodhu khusyu'. Manabi tingkatan solat ka'dinto bâdâ empa' tingkatan, èrèngkes bâdâ tello' tingkatan, èrèngkes polè bâdâ duwâ' tingkatan. Tingkatan pertama, enga' ka Allah kalabân nyebbhut asmana Allah. Ca'èpon è dâlem kètab Durratun Nasihin èsebbhuttaghi, ibadana kellas sè pertama, kellas umum, bisa èpèrèng orèng laèn, bisa èoladhi orèng laèn. Entar ka masjid, Allahu Akbar. Ka'dinto tancapkan Allahu Akbar, kodhu fana fil asma. Tenggelam dengan menyebut nama Allah, sè laèn ta' kapèkkèr, sè laèn ta' tercover dalam pikiran dan hatinya. Ka'dinto sè kellas pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Jhâ' sibuk manyaman bâca'anna, tèloppa ka Pangèranna. Bâca'anna makè èngghi ta' fasih, kèng ka'dinto tancep ka Allah, bisa èngghi menundukkan macan. Ka'dinto bâdâ sejarana, tarètan. Bâdâ orèng alèm bhâjâng è masjid, bâdâ orèng budhu abhâjâng è masjid, ca'na orèng alèm ka'dinto budhu karna bâca'anna ta' saè. Ècalè, ngoca' è atèna, "Uh, solatta ta' fokus." San kalowar dâri masjid, samè-samè kalowar, bâdâ macan ècellok. Sedangkan sè kèyaè ghellâ' ka'dinto bâca'anna saè, macan nerkama. Nah, berarti enga'en kala ka sè bâca'anna sè ta' saè. Nyambhungnga atèna dâ' ka Allah kala ka sè bâca'anna ta' saè. Solatta ka'dinto secara syarè'at kodhu fana fil asma. Dâlem tarèkat kodhu èbâca dâlem atè Allah, Allah, Allah èpacekka' fana fil asma. Naè' ka tingkatan hakèkat kodhu fana fir ruh fis sifat. Naè' dâ' ka tingkatan ma'rifatullah fana fil dzat. Kanto ta' samè cara enga'an. Ka'dinto sadhâjâ bâdâ èlmona, bâdâ ghuruna masèng-masèng. Jhâ' ngala' neng YouTube, tarètan. Jhâ' ngala' neng FB mangkèn, adhu, buwi-nabuwi mangkèn èlmo hakekat, èlmo nèka, jhâ' ka ghuru ka'dissa'. Kodhu bâdâ orèng-orèngnga Allah sè betul bisa nonton atèna, nonton ruhnya nyambung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâgghi' ka ghuru sampon noro' jhâlân ta' cekka' salebbâr pas pasèra sè sala. Bisa-bisa dâgghi' ghilâ. Bâdâ èlmo tanpa ghuru. Al-ilmu bila syaikhin fa syaikhuhu syaitan. Ilmu tanpa digurukan, gurunya adalah setan. Nah, tè-ngatè, mangkèn è YouTube buwi-nabuwi, èlmo sè kodhu èrahasia'aghi, ètabuwi mangkèn. Siti Jenar modern mangkèn lèbât YouTube, lèbât FB. Jhâ' sampè' ka ghuru ghânèka. Nyarè orèng-orèngnga Allah, nyarè orèng-orèng sè betul ghântèna Kanjeng Nabi, al-ulama warasatul anbiya. Sè betul-betul atèna bisa ngèbâ ommat dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto tè-ngatè, ka'dinto papakon solat. Sopajâ napa mon solatta ampon nyambung dâ' ka Allah, akan membawa keberkahan, akan membawa ketenangan, tanha 'anil fahsya'i wal munkar, kekejian, kemungkaran dalam rumah tangga akan èkebbhâs sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân, "La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk." Ta' osa mènta bâ'na rajhekkè dâlem kaodi'ânna, engko' tanggung jawab, ca'èpon Allah. Karena ada kata nahnu, bukan ana, berarti Allah noronnaghi rajhekkè melalui kolerasi jhughân, berta'alluq jhughân dengan hamba-hamba Allah yang lain. Biyasana Kè Samsul ka'dinto lagghu' ta' ngaghungan rajhekkè karena solatta saè, èpadâteng ka bulâna Allah. Tang ponakan ghi' tabu' nyo'on barokah du'ana, Kèyaè. Sembur, jhâ' pon yakin. Bârâs. Bâdâ cabisan kato, bâdâ ghulâ ca-ocan 2 kilo, bâdâ amplop ca-ocan 100.000. Abâlânjhâ pon. Nèka melalui hamba Allah. Karena kata-kata, "Nahnu narzuquk." Bukan ana arzuq. Karena ada kata-kata mutakallim al-ghair, ca'èpon èlmo nahuna. Èngghi padâteng hambana sè laèn, èpagerra' atèna entar Kè Samsul. Aroko' Kè Samsul ka'dinto. Ka'dinto, tarètan, mon solatta saè, pasti Allah tanggung jawab. Jhâ' ngojâ rajhekkèna Allah, ojâ sè andi' rajhekkè. Makè èojâ ka Malaysia molèna tompes, karna sè andi' ta' èagungngaghi. Karna sè andi' ta' èkaènga'è, ta' kèra barokah rajhekkèna ka'dinto. Kisa ka'dinto bisaos, manabi terrossaghi èngghi lemma' kèng dhân kaulâ pelka' bi' panas ghi' abâliyâ ka kantor nèka ghi'ân. Kisa ka'dinto korang lebbina nyo'on sapora sè ta' maghi bâtes, manakala bâdâ kasaèan ka'dinto asli dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, manakala bâdâ kata'saèan ka'dinto ghi' kakorang sampornaan akhlakka Nur Salim, malar moghâ ceppet èpasamporna sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.